Matthew sut Kipan Thupha, bung 2 chang 1 na pat chang 12 chan. Asile kiti mon Jesu hung ro. Herod lengpa lal laiyin, Judea gam Bethlehem khopia Jesu apeng tan ahile, veuvin, niso lama konin, asile kiti mo, pe Jerusalem a ahungun, Juda te lengpa apengin hoi ahi. Ama chu hoilam ham? Kion, niso lama ahsi kamuvin, chibai bola hung kahi, atiuvin ahi. Herod lengpan chuche thu ajah phatin ama dih Jerusalem a mite dih alung ajing tan ahi. Chuphat in thempu pipi ho le miho, danthu sun ho chu akhomin, Christa hoiya peng ding ham tin adongin ahi. Amahon ajah a, Judea gam Bethlehem a peng ding ahi. Ijeh inem itile, Vo Bethlehem, Judea gam, Juda vaipote lah a nangma iti nama jongle aneo pen nahipoi. Ijeh inem itile, nalah a kona vaipo khat kamite Israel te ching ding chu pengdoh ding ahi, tin themgao seiya konin akisun e, atiuvin ahi. Chuin Herod in ahsi lekhathem ho chu guhthimin akouvin, ahsi soh phat chu kichen tah in ahedoh tan, ahettoh tan ahi. Chuin amaho chu Bethlehem a asolin, Cheuvin lang, naosen chungchang tol chu chen tah in gadong to uvin, chule namudoh teng ule keima jong kachea chibai kagaboh theina dingin thu hin put kit uvin, ati. Lengpa thu ajah phat un, amaho akipatdoh tauvin ahi. Chule veuvin, niso lama amu u ahsi chu masang uva achepeh in naosen umna chunga chun akingan ahi. Ahsi chu amu phat uvin, athao anomin hapan akipah un ahi. Chuin amaho chu, amaho insunga alut un ahile, naosen chu anu Mariam toh amu tauvin ahile, abohkhuh un, ama chu chibai aboh tauvin ahi. Chuin athillu bom cheh u asolhauvin, kipah manin sana, begol chule myrrh ama chu ape tauvin ahi. Chujouvin amang uva Herod heng lama akile kit louna ding uva Pathen in ahilchah jeh uvin, lam chom ahouvin, agam lam uva achemang tauvin ahi.